nogo no mannai. Ang yang tei riliya tai, a nogo phai phano ang kebono riliya. Jani jani nok tei risinai. Abo din si pai pai khna. Ani yang tei je rinai muchungmani ang tei riliya. Kuno alang kwrwi. Sudu soron tei niyom. Aswk no le. Ang tei waisa phaidi nai baba. Phaidi, ang kwrwi kha phaidi. Nwng je dino ano omo babuni yakung, omo babuni yakung choron hwnwi bokti khaidi aro nang. Ang tei waisa ani deho no ang tei waisa naijak bai baba, ang tak ani nogo borok kwrwi wngwi ang nogo ma thanai baba. Ani bwsa chwla masa no nogo bupha bo nogo kwrwi. Ang ani sori hamya wngwi nai ani khetoni mai tisamani ang abono haino nogo rwgwi khai bai baba. Ang tabuk tei tongna muchungmani. Ani bwsa bwrwi rok ma tham tongo, abo bo tongna muchungma mane tangwi thanani naikha sa. Baba, ani nogo khub osubida tongkha. Abo nwng kwrwini bagwi? Ani bwsa chwla masa si baba, ang twmano ang bo sanai. Hwnkhe ani bwsa bwrwi ma tham tongmani kai kai ja tonglai. Ang iro phaijak borok phai tongla, borok bo nok nukhung tongma ba. Borok nogo thang painai hinwi ani bwsa chwla masa nunglai. Mai bo chogwi haino rungwi kai phaijak baba, kono dolo dajakya. Ang aborokno thaki khlai painai. Tei waisa phainani ang bo asa tongo baba. Phaidi. Ta wanadi, nwng kamani ang nugwi tongo, ang saimano. Ta wanadi, tang khe o swngcharo papi kwbangma papini bagwi se norok bo pholo bugi tongo. Jedino sa phungano sotkara ni Tiprasa dopha tin jona no tongnai. Aphuru se chwng bo lama him tong, ang sabono manwi tong, sabono palai tong, aphuru sanai. A jorao sabai wanjwi buini dopha bai de juddo khlainai, nukya rok bai de juddo khlainai. O nuknai rok bai de juddo khlainai, nuknai rok hwnkha khe buini dophani borok. Nukya rok hwnkhe swkal hinjaknai bo, burasa hinjaknai samung khlai kha. Hamya manai no bo mwthangwi rinai bo hamya maya jak khainai hinwi bo ang khlai kha. Khlaimani bisingo bui ani uporo se kok sao, hwnkhe ang bono to phunukmaya bong mokolo. Je bini mokol bai naina muchung khe ani somonde ani chorono phai bikha nana nangnai. Kebo bo sai rwkha, bini se guru se kwrwi khe bokhe bai khe dikha rwi manai. Kintu oro kok kaisa tongo. Guru Brahma, Guru Vishnu, Guru Maheshwarai Namah, Guru Sakshak Param Brahma, Guru Devai, Guru Dev Mahadevai Namah. Je bektini guru kwrwi, Soyom Param Parameshwar, Soyom Param Paramatma, Mahadev no bini guru wngo. Guru Brahma, Guru Vishnu, Guru Maheshwarai Namah, Guru Sakshak Param Brahma, Guru Dev Mahadevai Namah. Je bektini guru kwrwi, Mahadev no bini guru wngo. Abo to kaisa dhormo shastro twi je twi rok sai manai. Tobe ani ukologo je kok sanai rok, borok sai manai ekdino ano thokai sao, irai sao hwno. Thokai chanai tabuk bo camera bwskang bachai, bachai khomta thanani kwrwi. Ba camera bo ani nogo rwktharnani khomta kwrwi. Proman tongo, sottota tongo, kubui tongo.